Toch algun pregunta bia mas. Kon ta splika ora e kiko ta e rol di ora di señor tipo chief of staff ruman den full e peticion aki? Bo tabata tin algun influencia pa e permiso aki? Aunke mi ta wak ku e permiso a wòrdu nengá, nos a Mi bin ta komprendé contento ku di bo ora di mes a amigonan. contesté. Bo mes a contesté. Korekto. Dor di nos a Bo bo komprendé bo dor mes di a contestá. amigonan Bo pregunta ku ta el a ta wòrdu kito kitá pa ta ta mi trabou rol. pavia ku e Kiko tabata ta na ta bo estado. bo pregunta ta ta no no pero kiko kiko ta ta mi rol? Bo me a contesté, Si m'a usa influencia, no? E premisa wordo lamentablemente negá, nengá. Mi mama a bai bezware pa tog purba saca, saca e permiso. Y atrobe, A pesar bo cu ta, el bo ta na ta Aruba puntra, caba. boso ta puntrando algo di mi, boso ta papiando di mi señora mama, Marco. Boso ta papiando di mi señora, un señora di 75 aña awe, cu mester di un hende pa yud'é. Como de, I i boso mester mustra un tiki rèspèt pa situashonnan asina. Boso mester tuma un desishon ku mama di polítikonan, señora di polítikonan, yunan di polítiko boso no ta atachá. Boso mester tuma un desishon di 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 prinsipio, di rèspèt, di dignidat propio. I si boso no kier tuma e desishon ei, por lo menos por lo ménos para pa e bèrdat. I unda ku e bèrdat ta keda demostrá i bo mes por wak ku tur rèspèt, Marco, ku Kon ta bisa, Señora Yoli no ta traha pa mi. Ayera loke bos a bisa, nos pueblo ta kita traha pa mi. Atrobe, besides esei, esei no ta e punto esensial tampoko. Esaki ta un señora ku mester yudansa. I danki Dios, no? E tin hopi hende ku tin hopi kariño, kariño i apresio p'e, entre otro nos, no? Pasobra miéntras ku nos ta diskutí kinanan, nos tin kontakto ku nan. Pasobra e ta un señora ku mester yudansa. Komprendé? I e lo haya yudansa. Den ki ser, di ki sorto boso lo duna e yudansa? Wak, duna por ehèmpel, e señor, e señora aki, e señor, e señora aki lo ke bai bèk buska su salud. Komprendé? Buska su salud. Pero mientras tanto, no, e, e, e lo tin, e lo tin e situacion kiko ti pasa ku su esposo, no? Ke, ke men kosnan asina, pero esei nos ta bai atendé den privacidad ku nan. Nos tin wak kiko ta nan deseo i kon nos por kumpli ku nan. I nos lo tei manera semper nos ta tei, no solamente pa nan, pa tur hende, pa buska di un manera pa yuda tur hende den nan situacion. Atrobe, boso ta bayendo riba un caso, pero bo sa cuanto caso tin di famianan, hendenan cu ta pasando momentonan sumamente dificil. Nos ta papiando di inmigrantenan, imagina bo e cantidad di hendenan hasta gewoon den otro situacionnan penoso cu no tin nada di ber cu permisologia, pero ya pasando door di den e luchanan aki cu nos ta pasando di dje tratando di sali di e pandemia. Kimen, ami e unico cos cu mi ta pidi boso, ora cu boso ke critica mi, dal bay, Pero critica mi a base di berdad. Ami lo a desea pa awe bo por a reconoce sikiera Marco. Sikiera bo por a reconoce cu en todo caso esaki no ta caso di un ilegal trahando na Minister Glenmar Cruz su cas, pasobra na Minister Glenmar Cruz su cas no tin niun ilegal trahando. Ami lo a aprecia pa boso sikiera, y den caso ke kisas boso ta palabra grandi, abo lo por a bisa berdad riba documentonan y bo ta wita nomber di Glenmar Cruz yun caminda, no? Bo por constata cu en ta regarda un persona cu ta a traha na na Glenbrook Cruz su cas, bo sa lo lo mi a aprecia sikiera pa boso por reconoce esey, reconociendo cu esey no ta esencia di e problema. Esencia di e problema ta un señora cu ta den un situacion luchando cu un situacion di salud dificil, cu mester nos yudansa, e yudansa humano ey cu yama como gobierno, no solamente p'e, pa tur otro hende, pasobra bo sa cu gobierno den su politica, si mi no ta erra ta bao Ministerio di Husticia nos tin un. un fondo pa cubri e atencion medico hasta pa hendenan cu ta ilegal. Minister ta reconoce ora cu famia di minister si tabata tin ora un No, pero, empleado pero, domestico trahando Roman, ami tin ilegal nada di den su cas. reconoce, ta boso bay bisa ayera falsamente, Marco. Boso bay bisa ayera falsamente cu ta un hende cu ta traha pa mi. Y awe nos ta bin constata cu no ta asina. Te i bo mi preokupashon ta ami tin nada di rekonosé, pasobra ta boso ta esun ku a akusá mi falsamente. Ami, ami, ami lo bisa den, den honor a la bèrdat, ku sikiera bos por bisa ta rekordá un persona ku no ta traha pa Minister Glenbert Cruz. Pero pa Minister su famia ora i sí. Wak, bos ta papiando di un hende ku na aña 2019 mi mama kier a firma p'e, i e ta tin mag, el a drenta legal na Aruba, e ta, e ta tin mag di haya eksepshon pasobra el a drenta legal na Aruba, Ora e politica e tempo ey na 2018 ota 2019? 2019 bo por a si bo tin carta di AZV of di bo dokter cu ta regarda cu ta pa bo atencion su mi. Pero un bia mas just stating the facts. E señora aki e si a eherce un trabou mientras cu e tabata den espera di un vergunning, e lo a traha ilegalmente ora. No, pero e tempo ya e no por conoce. E tempo ya ta tin un maneho unda cu un persona cu drenta legal y unda cu bo mester di un persona cu pa rason medico, bo ta papiando di mi mama di 75 aña. Ta hay un persona di confiansa e ta firma pe. Lamentablemente, e permiso a wordo nenga. Despues el a bay, mi mama a bay den bezwaar. Como de? Si, el a bay lar. Bo sa, anto pa anto juist boso ke bin boso boso ta ni tira riba mi mama ku ta esun ku por firma pe, boso ta tira riba mi. Como de? P'esei mi a puntra bo si riba e documentonan ku bo tin Glenbert Cruz su nomber ta aparece. Tami ta minister. Please, boso laga mi famia na paz.